Oke, sebelum ini kita sudah belajar ada 3 hukum lah kan. Yang pertama ini operasi dia darab, dia punya kuasa tuh perlu ditambah. Kalau yang operasi dia bahagi, dia punya kuasa tuh perlu ditolak. Dan yang ketiga, kalau operasi dia itu dia dikuasakan 2 kali lah, 1 kali dengan M, 1 kali lagi dengan N, kita darab dia punya kuasa. Nah, baiklah. Jadi sekarang kita lihat lagi ada 3 lagi hukum indeks ataupun operasi yang melibatkan indeks ini yang perlu kita faham dan ingatlah ya. Jadi teacher mulahkan dengan yang pertama, yaitu E kuasa kosong tuh apa? Nah, jadi mari kita lihat E kuasa kosong tuh sebenarnya berapa nilai dia? Jadi di sini teacher akan buktikan kita akan buktikan. Mari kita lihat sama-sama. Kalau teacher tulis begini, 3 kuasa 1 bahagi dengan 3 kuasa 1. Oke, asas dia sama. Jadi di atas dia itu kita boleh tolak. Kuasa dia itu kita boleh tolak. Jadi salin asas itu 3. Jadi 1 tolak 1 kosong. Ya. Oke. 3 kosong. Masih juga dia tulis sana 3 kosong kan. Oke, sekarang kita coba lihat 3 kuasa 1 kalau teacher bahagi dengan 3 kuasa 1, dia sama dengan 3 kuasa 1 itu 3 bahagi dengan 3. Jawaban dia pasti 1. Semua nomor ataupun algebra lah kan yang sama, kalau kita bahagi memang jawaban dia adalah 1. Jadi kan tadi kita sudah dapat 3 kuasa kosong. Jadi memang sama dengan 1. Jadi senantiasa ingat bahwa apa sahaja yang dikuasakan dengan kosong, jawaban dia pasti 1. Katakan 5 kuasa kosong, jawaban dia pasti 1. E kuasa kosong, jawaban dia pasti 1. Y kuasa kosong, jawaban dia pasti 1. Jadi kamu ingat apa sahaja yang kuasa kosong, nilai dia mesti 1. Jadi yang pertama punya hukum yang teacher mau ajar lagi ni adalah ini lah. Yang pertama tuh. Oke, next. Kita coba pergi kepada yang kedua. Yang kedua itu adalah bagaimana kalau kuasa dia itu negatif. Begitu. Sebagai contoh, E kuasa negatif 3. Apa nilai dia ni? Oke, mari kita lihat dulu bagaimana kalau indeks itu kuasa dia negatif 3. Sebenarnya ada jawaban dia. Jawaban dia adalah 1 per E kuasa 3. Hilang itu tanda negatif ni nani. Tapi kita mesti letak 1 per. Lepas tu dia akan jadi hilang dia punya tanda negatif yang sini tu. Okey, teacher mau buktikan kepada anda semua. Okey, sebagai contoh lah kan. Kalau teacher tulis sini E kuasa 2, kalau teacher bahagi dengan E kuasa 3, kita akan dapat jawaban berapa? E kuasa 2 tolak 3, yaitu E kuasa. Oke, cari ni di kalkulator, atau kalau kamu tolak sendiri memang pun dapat juga jawaban E kuasa negatif 1. Jadi dia masih ada bentuk begini kan, ada bentuk kuasa, tidak apa. Sekarang kita coba lihat macam mana kita selesaikan yang ini menggunakan cara manual lah. E kuasa 2 adalah E darab E bahagi E kuasa 3 adalah E darab E. Oke, sekarang kita buat secara manual, potong dia, ringkaskan dia. 2E ini dengan 2E ini kan. Dia sudah ini dengan ini dengan ini. Jadi tinggal lagi E yang ni kan. Dan sini memang 1 lah. Jadi sebenarnya dia 1 per E. Jadi boleh nampak di sana sebenarnya
E kuasa negatif 1 tuh sama nilai dengan 1 per E ataupun kuasa 1 di sini. Nah, jadi ini boleh nampak dia punya bukti lah. Boleh nampak bukti dia. Oke, kita lihat satu contoh lagi ya. Kalau teacher tulis sebagai E kuasa 3 bahagi E kuasa 5, kita akan dapat di sini sebagai E darab E darab E bahagi dengan E ini sampai 5 kali lah kan, sebab dia kuasa 5 kan. Oke, kita kasih cancel dia sini dengan ini, pasangan dia satu-satu lah. Oke, kamu akan dapat di sini 1 per E kali E itu ini dapat E kuasa 2 kan. Oke, kita tahu jawaban dia 1 per E kuasa 2. Yang ini kita coba buat guna hukum indeks. Kan dia punya asas sama, jadi dia bahagi, dia punya kuasa tuh perlu ditolak. Jadi kita akan dapat 3 tolak 5 negatif 2. Jadi coba tengok sekarang. E kuasa negatif 2 guna cara hukum indeks. Yang ini kita buat juga, tapi guna cara manual kan. Kita main cancel saja. Jadi nampakkah di sana? Jawaban dia sama, tapi bentuk tidak samalah. Jadi kita boleh simpulkan bahwa apa saja yang ada negatif di sini nih, kuasa dia akan hilang kalau kita letakkan 1 per di sana. Jadi boleh dirumuskan E kuasa negatif N. Kalau ini negatif, kita tidak mau, kita boleh 1 per E kuasa N. Ataupun sebaliknya lah. Ada 1 per E kuasa N, kita mau dia dalam bentuk, tidak dalam bentuk pecahan begini, dia boleh juga jadi begini. Jadi two way lah, dua arah. Boleh ya? Oke. Yang terakhir, yang nomor 3 nih, apabila kamu punya indeks tuh kan, bentuk pecahan, satu dia begini, 1 per N. Yang kedua dia berbentuk E kuasa ada 2 nombor sini, M per N. Kita lihat satu-satu lah. Yang ini nih, E kuasa 1 per N ini, kamu ingat saja yang pecahan di bawah nih kan, yang Nina nih, dia akan jadi punca N. Yang satu tuh tiada apa-apalah. Ini saja yang perlu kamu lihat. Sebagai contoh, kalau E kuasa 2, dia maksud adalah E kuasa 1 per 2, dia maksud dia punca kuasa 2. Tengok, ini 2 ni pergi sini. Sebenarnya punca kuasa 2 tidak payah tulis itu 2. Asal kita tulis yang begini nih. Ini maksudnya punca kuasa 2, tapi teacher tulislah untuk kali ini. Kalau E kuasa 1 per 3, maksud dia ini E perlu di punca kuasa 3. Punca kuasa 3 itu E. Oke, maksud dia kalau contoh lah kan, 8 kuasa 1 per 3, maksud dia punca kuasa 3 itu 8. Apa nomor yang didarab, nomor yang sama apabila didarab 3 kali akan dapat 8. Jadi kalau kamu guna kalkulator, kamu dapat jawaban dia 2. Tapi untuk sebagai bukti, inilah nomor tuh, 2 darab 2 darab 2 sebanyak 3 kali akan dapat 8. Jadi jawaban dia adalah 2. Jawaban dia adalah 2. Ingat, apa sahajalah, asal dia di atas dia itu 1 nih. Ini apa saja nomor? Kalau 3 punca kuasa 3, kalau 4 punca kuasa 4. Oke. Jadi sekarang kita coba lihat, kalau dia berbentuk pecahan dua-dua ada nomor, bukan 1. Sebagai contoh, E kuasa M per N. Sebagai contoh,
27 kuasa 2/3. Nah, begitu. Jadi kita tahu kan yang 3 nih akan jadi punca dia. Yang ini pula akan jadi dia punya kuasa, ya. Ini akan jadi punca, yang ini kan jadi kuasa dia. Apa maksud dia tuh? Nah, begini. 27 tuh akan jadi punca kuasa 3 dan perlu dikuasa dengan 2. Jadi untuk ini kamu perlu carilah apa punca kuasa 3 bagi 27. Nah, punca kuasa 3 bagi 27, nomor yang didarab, nomor sama didarab 3 kali dapat 27. Jawaban dia adalah 3, sebab 3 darab 3 darab 3 dapat 27. Jadi jawaban dia adalah 3, tapi kan dia perlu kurungan Nina lagi kuasa 2. Jadi 3 kuasa 2, jawaban dia adalah 3 kali 3 9. Nah, inilah jawabannya. 3 hukum yang akan dilibatkan dalam operasi indeks, ya. Jadi harap kamu boleh kuasai lah semua hukum ini, dan bolehlah coba latihan yang ada di buku teks dan juga buku kerja, ya.